Kaç kızlar ben?
ішкі қалама жас қамалған нәзік жанарың сол бір қазға мұңайып тұрған үнсіз қарадан неге жылайды екен ол кім біледі жауабын жан гүлің жазылады бар мұңым көңілсіз кеш өткен соң өнер тамларым ай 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 жыламашы жан гүлің өзгереді тағдырың бір бақыт бар табатын гүлім бар жайқалып тұрған таудың шынары бар өмірің алда шын әлі тек сөнбесін жүрегіңнің жанған шырағы жаныңның сол жарасы уақыт емдеп шығады жыламашы жан гүлім жазылады бар мұңым көңілсіз кеш өткен соң төгер тамларым ай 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 жыламашы жан гүлім өзгереді тағдырым бір бақыт бар табатын гүлдің барлығы Шашпаулығы сәлем ай Еркелеген
деген тайысай. Толықсыған Марусай. Я люблю тебя. Шабамын көңіл ашып немінішке, немінішке. Не стоит на свете жить етуге, жить етуге. Азырақ ойнап күлмей маладушка. Сұлқияй, ұрқияй, қатирай, сағирай. Күлзипай, нәзирай, нәғимай, бәлімай. Әшекей ғыз айжанай, бәлекей ғыз балжанай. Шашпаулы ғыз сәлімай. Еркелеген тайынсай, толықсыған марусай. Я люблю тебя.